Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Selamun aleyküm sayğılı cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbimiz cuma künü epimiz içün hayırlı mübarek eylesin inşallah. Yapacaq ibadetlerimizni, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul maqbul eylesin. Bugünki vaazımıznıñ ve hutbemizniñ mevzusı kelime-i şehadet olacaq. Arapça kelime-i şeadetke, kelime-i şeadet bu İran forması, öyle de bizim tilimizge kelgen edi, arapça kelimetüş-şehade dep aytıla. Kelime söz manasına kele, şeadet sözü ise şaatlıq ya da şaat olmaq manasına kele. Ona köre bir kimse bir şeyniñ olğanına şaat olsa ya da öz közünen olıp keçkenini körse, ona şaat ola, dep aytıla. Buna köre de kelimetüş-şehade ya da kelime-i şeadet tercime etsek onı şaatlıq sözü demek. Neniñ şaatlığı? Bir kimseniñ, bir insannıñ musulman olmasınıñ, musulman oluvınıñ şaatlığı demek ki. Bir kimse kelime-i şeadetniñ sözlerini aytsa, o öz, özüniñ musulman olğanını ifade ete, biz de onıñ musulman olğanını tasdiq etemiz. İşte, onıñ, kelime-i şeadetniñ nasıl sözlerden ibaret olğanını epimiz bilemiz, hatırlatayım, Eşhedü en lâ ilâhe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh sözleri olaraq keçe. Onıñ manası budır ki, Allahtan ğayrı başqa ilâh, Huda, Tañrı olmağanına şaatlıq etem ve Muhammed Allahnıñ qulu ve peyğamberi olğanına şaatlıq etem manasına kele bu sözler. Ve kelime-i tevhid aytqanımız, yani bir tek Allah olğanını ifade etken sözlerniñ aman-aman aynı manağa kele, çünki kelime-i tevhidni, bir olğan Allahqa inançımıznı biz de Peyğamberimizniñ onıñ peyğamberi olğanını qoşıp aytamız. Yani, Lâ ilâhe illallah, Muhammadur Rasulullah sözünen dep aytamız. Kelime-i şehadet ise onıñ azçıq böyle, daa da ziyade böyle terence olğan bir sözdür. Em kelime-i tevhid, Allahnıñ birligini aytqan sözler, em de kelime-i şeadet, bir insannıñ musulman olğanını tasdiq etken sözler, bularnıñ episi bizim dinimizniñ bir şiarıdır, bir simvolıdır ve dinimizniñ bir esasıdır. Dinimizniñ esası olğanı aqqında biz bilemiz, bunıñ aqqında çoq hadis-i şerifler bar. Meselâ, Cibril hadisinde Peyğamberimiz İslâm ne olğanını añlatqanda dey ki, eñ evelâ başlay, İslâm beş şeyden ibaret dep, birincisi, Şehadatu en lâ ilâhe illâllah ve enne Muhammeden Rasulullah, yani Allahtan ğayrı başqa tañrı, ilâh olmağanına ve Muhammed Allahnıñ qulu, peyğamberi olğanına şaatlıq etmek dep birincisini ayta. Başqa bir meşur hadis-i şerifte Peyğamberimiz buyurğan edi, Buniyel İslâmu alâ hamsin, İslâm beş şey üstünde qurulğan ve olarnı añğanda namaz, oraza, hacılıq ve zekâtnen beraber eñ evelâ birincisi, kelime-i şeadetni ayttı. Yani musulman nege inanıp, bu inançını nasıl ifade etmek kerek olğanı aqqında. Diniñ şiarı olğanı meselesine kelgende, yani dinimizniñ bir simvolı olğanına kelgende, biz bilemiz, eñ büyük dinimizniñ simvollarından birisi bu ezandır. Ezan dinge çağırğan sözlerdir, namazğa çağırğan sözlerdir ve künde beş kere namaz qılınsa, beş kere ezan çağırılsa ya da beş kere farz namazğa turmaq içün qamet çağırılsa, bularnıñ episinde ekişer kere kelime-i şehadet tekrarlana, em ezanda, em qamette, Eşhedü en lâ ilâhe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Rasulullah dep buyurılmaqta. İşte, alimlerimiz bunıñ manalarını bizge añlatqanda, kelime-i şeadetniñ ne içün böyle sözlerniñ aytılğanını ifade etkende, bunıñ bir ince bir manasını bizge belgileyler. Deyler ki, meselâ, bir insan amanu dep ayta bilir edi, ya da amantu, men inandım ya da men inanam dep aytması mümkün edi. Yani men Allahtan ğayrı Başqa ilâh, Huda olmağanına buna inanam, Peyğamberniñ Allahnıñ qulu, peyğamberi olğanına inanam, dep aytması mümkün edi. Amma ne içün eşhedü, şaat olam, dep aytıla? Çünki, alimlerimiz aytqanı kibi, inanmaq, bu, sen közme, köz, köznen körmegen şeylerge de inana bilirsiñ. Amma şaat olmaq, sen sanki közüñnen körgeniñ dayın o qadar inanasıñ ki, işte bu inanmaqnıñ eñ büyük derecesidir. Ona köre bu formula qullanıla, ona köre bu söz qullanıla, eşhedü, yani men şaat oldım, şaat olam, şaatlıq etem manasında. İç şübe, şübege yer qaldırmadan biz aytamız, Allahtan ğayrı ilâh yoq, Muhammed Allahnıñ qulu ve peyğamberidir. Ve bunen alâqalı olaraq da, mına, añğan edik, Cebrail aleyhisselâmnıñ hadisi, meşur bir hadis, Peyğamberimizge kelip sualler bere edi, Peyğamberimiz oña cevap bere edi. İşte, Peyğamberimizge ihsan nedir, dep sorağanda, Cebrail aleyhisselâm, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyurğan edi, En ta'budallaha keenneke terahu ve in lem tekun yarahu fe inne ve in lem tekun terahu fe innehu yerake dep buyurdı. Yani ihsan sanki Allahnı körgeniñdeyin oña öyle qulluq etmek. Oña öyle ibadet etmek. Çünki sen Allahnı körmeseñ de, Allah seni er alınen, er daim körmekte. İşte buna köre de bu körmek meselesi ortada olğanda, demek ki, bir insan nasıl derecede öz ibadetlerini, namazlarını qılmaq kerek, ya da bu kelime-i şeadetni aytqanda nasıl onı aytmaq kerek, nasıl imanen aytmaq kerek, sanki közünen körgeni dayın. Öyle inanmaq kerek, kesen-kes şekilde. Ve oña köre de biz, işte, bu formulanı böyle qullanamız, eşhedü sözüni aytmaqtamız. Kelime-i şehadetniñ eki qısımı bar. Birinci qısımı, Eşhedü en la ilahe illallah qısımı, yani şaatlıq etem, Allahtan ğayrı Tañrı, ilâh, Huda yoq manasında. Bu sözlernen biz Dinimizniñ esasını tevhid inançını ortağa qoyamız, yani ancaq Allahqa inanğanımıznı ifade etemiz. Yani Allahtan ğayrı başqa Tañrı, ilâh yoq, qulluq etilecek bir kimse yoq, sadece Allahnı tanıymız, O bizim Rabbimiz dep aytamız biz. Birinci qısımında tevhidni bunı aytamız ve bu esas, bu temel, bu printsip İslâm dininiñ esas printsipidir ve bütün peyğamberler, Adem aleyhisselâmdan başlap, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellemge qadar bu printsip üstünde kelgen bir tek Allahqa inanğan ediler, iman esasları er daim bir olğan edi. Bunıñ aqqında Quran-ı Kerimde bayağı buyurıla, elbet, olardan bir ayet-i kerimeni misal olaraq ketireyik. Enbiya suresinde, yani Peyğamberler manasında bir surede, 25-nci ayet-i kerimede Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Ve ma erselna min qablike min rasulin illa nuhi ileyh ennehu la ilahe illa ana fa'budun. Senden evel iç bir peyğamber endirmedik ki, insanlar arasında iç bir peyğamber saylamadıq ki, olarğa biz menden ğayrı, yani Allah özüne ayta, menden ğayrı ilâh olmağanına bildirmez, bildirmegen olayıq. Yani senden evel kelip keçken bütün peyğamberlerge ancaq Allah bir, bir Allah olğanı, ondan ğayrı ilâh olmağanı bildirdik, dey Allahu Teala. Fa'budun ve maña qulluq etiñiz dep buyurğan edik. Demek ki, bütün peyğamberlerge bir Allahqa inanç, bu da Eşhedü en lâ ilâhe illallah kelimesi ve Allahqa qulluq etmek buyurulğan edi. Ve ekinci qısıma kelgende, elbet, ekinci qısım bu Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh qısmı, yani şaatlıq etem, Muhammed Allahnıñ qulu ve peyğamberidir manasında. Bu sözlernen biz dinimizni qabul etemiz. Yani bir Allahnı qabul etemiz, amma bir Allahnı qabul etmek musulman olmaq içün yetmey. Allahtan kelgen er şeyni de qabul etmek kerekmiz. E Allahtan kelgen er şeyni bizge kim bildirdi? Peyğamberimiz bildirdi. İşte oña köre de peyğamberge ve peyğamber bizge añlatqan er şeyge inanmaq kerekmiz. Çünki Allahnıñ sözü Quran-ı Kerim bile peyğamberimiz tarafından bildirildi. Hadisler de peyğamberimiz tarafından bildirdi, bildirildi ve din yaşanıp, nasıl din yaşamaq kerek olğanı peyğamberimiz tarafından bildirildi. Aysa, Kelime-i şeadetniñ ekinci qısmı, Peyğamberimizge onıñ Allahnıñ qulu ve peyğamberi olmaq olğanı aqqında şaatlıq, demek ki, dinimizge, dinimizni qabul etmek manasına kelmekte ve İslâm dinine mensubiyetni bildire, İslâm dinine ait olğanımıznı, musulman olğanımıznı bildire. İşte oña köre de biz İman esaslarımıznı añlatqan Amentu duasını oquğanda, imannıñ altı esasını bildiremiz, hadislerde buyurılğanı kibi, Amentu billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil qaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'su ba'del mevti haqqun. E soñunda aytamız, Ve eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Yani biz aytamız ki, men iman ettim Allahqa, Onıñ meleklerine, peyğamberlerine, muqaddes kitaplarına, ahiretke, yani cennet ve ceennemge iman ettim. Bundan soñra taqdirge, qaza ve qaderge er şey Allahtan, Allah tarafından taqdir etilgenine, yahşı şeyler de, yaramay şeyler de Allahtan kelgenine, taqdir etilgenine inandım. Ve ölümden soñra tirilme aq, haq olğanına, aqiqat olğanına inandım. Ve daa soñra da bu kelime-i şehadet sözlerini qoşamız, deymiz ki, Şaatlıq etem, Allahtan ğayrı ilâh yoq, ve şaatlıq etem, Muhammed Allahnıñ qulu ve peyğamberidir. İşte, bu ekinci qısımında eñ evvelâ Peyğamberimizniñ, yani bazı yerlerde, elbet, hadislerde keçe ya da ayetlerde keçe Peyğamberimizniñ Allahnıñ peyğamberi olğanı aqqında. Amma bir çoq yerlerde ve biz aytqanımız şekilde abduhu ve rasuluh dep keçe. Yani birinci olaraq Peyğamberimizniñ Allahnıñ qulu, soñ Allahnıñ peyğamberi olğanı keçmekte. Yani bu hadislerde böyle keçmektedir. İşte, bunıñ manası nedir? Çünki bazı, yani, böyle müsteşrikler, yani vostokovetler ayta ediler, islâm dinini ögrengen kimseler, deyler ki, bu kelime-i tevhidni, kelime-i şeadetni musulmanlar hristianlardan, olardan evel de yaudilerden alğanlar, dep aytalar. Elbette ki, biz inanamız ki, musulmanlar olaraq, bütün peyğamberler bunı aytqan ediler, buna inanğan ediler, kelime-i şeadetni ketirgen ediler ve ona köre de bizim dinimizde o devam etken. Amma odır ki, bizim dinimizde Muhammad abduhu ve rasuluh dep keçe, Allahnıñ qulu birincisi, soñra peyğamberi. Ne içün? Çünki bazı dinlerde, hususan hristianlıqta, bir insan olaraq inanğanımız bir peyğamberni, İsa peyğamberni ilâh olaraq yükseltkenler. Yani Allahnıñ yanına qoyğanlar, Allahnıñ oğlu dep aytqanlar. Yani haşa lillâh, Allah bağışlasın öyle sözlerden, inşallah vazgeçirsin epimizni, er bir insannı İslâm dinini üzre olmağa nasip eylesin. Demek ki, oña köre de dinimizde buna köre suistimal olmasın dep, yani insanlar er vaqıt doğru añlayışta olsunlar dep, birinciden Peyğamberimizniñ Allahnıñ qulu olğanı aqqında buyurıla. Ondan soñra Allahnıñ peyğamberi olğanı buyurıla. Yani, demek ki, eñ evelâ peyğamber degil de, birinciden qul olmaq esastır. Yani, aslında bu bir aqiqattır, biz epimiz, şu cümleden peyğamberler, Allahtan ğayrı er kes Allahnıñ quludır. Ve böyle aytılğandan soñ, elbet, dinimizde, demek, böyle yañlış fikirlerge qapu qapatılğan. Ve ondan soñra da Peyğamberimizge er kes bir insan olaraq, beşer, yani bir insan olaraq, faniy bir kimse olaraq bu dünyadan bir belli bir vaqıt yaşayacaq, amma soñra vefat etecek peyğamber olsa da, Allah terbiye etken, saylağan bir insan olsa da, o da bir insan olğanı bizge bildirilmekte ve Allahqa teñ olacaq bir kimse olğanı, olmağanı buyurılmaqta. Ve aslında bu söznen biz Bu kelime-i şeadetniñ ekinci qısımında kene de tevhidni tübüni sızmaqta, sızmaqtamız, sızamız. Ne içün? Çünki Allahta teñ olacaq bir kimse yoq deymiz. Lâ ilâhe illallah, yani Allahtan ğayrı ilâh yoq ve Muhammed Allahnıñ qulu, peyğamberi. Peyğamber bile, Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem Allahnıñ quludır, Allahnen beraber olacaq bir kimse yoq deymiz. Yani tevhidni, bir Allahqa inançnı mında belgileymiz. İşte, başqa peyğamberler de Allah, yani Allahnıñ bir olğanını ifade ete ediler, biz ayttıq. Amma bundan da ğayrı, peyğamberimizniñ de soñ peyğamber, eñ büyük peyğamber olğanını ifade ete ediler. Meselâ, Quran-ı Kerimde İsa peyğamber adından böyle buyurılmaqta, Saf suresiniñ sekizinci ayet-i kerimesinde, Estaizu billâh, Ve iz qâle İsa ibnu Meryem, ve İsa, Meryem oğlu İsa böyle aytqan edi, Ya bani İsrail, ey, İsrail oğulları, ey, yaudiler, manasında. İnni Rasulullahi ileykum, iç şübesiz men Allahnıñ sizge elçisi olam, peyğamberi olam. Musaddiqan lima beyne yedeyye minat-Tavra, menden evel Tevratta kelgen şeylerni tasdıqlayıcı peyğamber olaraq keldim, dey İsa aleyhisselâm. Ve mubaşşiran, ve müjde ketirdim men, müjde ketirici olaraq keldim, bi rasulin ye'ti min ba'di, menden soñra kelecek bir peyğamber aqqında müjde bergen peyğamber olaraq keldim, dey, ismuhu Ahmed, onıñ adı Ahmed olacaq. Dep aytqan edi İsa peyğamber. Ahmed, bilemiz, peyğamberimizniñ adı, Muhammad, Ahmed, bir tamırdan kelgen adlardır. İşte. Biz epimiz kelime-i şeadetni aytqanda, yani bir kimse dinge kirgende, meselâ, musulman olğanda bu sözlerni ayta ve öz, özüniñ musulman olğanını ifade ete. Ve bu sözlerni aytqanda eki qısmını da mıtlaq, eki qısmına da mıtlaq inanmaq ve olarnı aytmaq kerek musulman olmaq içün. Yalnız bir qısmını biz qabul etsek, imanımız tekmil olmaycaq, iman etken olmaycaqmız. Çünki din bir bütündir ve biz onı ifade etemiz böylece. Yani bir kimse men Allahqa inanam, amma Muhammed peyğamberge inanmayım dese, o, musulman degildir, dinge inanmağan, yani dinimizge köre bu böyledir. Çünki bir kimseniñ musulman olması içün bu kelime-i şeadetni episini aytıp inanmaq kerek. Peyğamberge ve peyğamberden kelgen er şeyge inanmaq kerek. Ve biz dualarımızda, meselâ, bu sözni qoşıp aytamız, arapça qısmınen, Amantu billahi ve bima caa min indillah, Men Allahqa inandım ve Allahtan kelgen er şeyge inandım. Amantu bi rasulillahi ve bima caa min indi rasulillah, Men Peyğamberge, Muhammed Peyğamberge, Allahnıñ Resulüne, Peyğamberine inandım ve ondan kelgen er şeyge inandım, deymiz. Aysa musulman bir kimse em Allahqa inanğan, em Peyğamberge inanğan, em Peyğamber ketirgen er şeyge inanğan, Quran-ı Kerimge, Peyğamberimizniñ hadislerine, er şeyge inanğan kimse demektir. Bir de birisine inanmasaq, biz musulman sayılmaymız, çünki dinimiz bir bütündir, olarnıñ episine inanmaq kerek, er bir iman esasına inanmaq kerek. Ve iman esasınen beraber Biz köremiz, yani Allahu Teala bizde bildirgen er şeyge inanmaq kerekmiz, amma kelime-i şehadet inanmaqnen beraber olğandan soñ, o İslâmnıñ şartları içinde yer almaqta. Yani musulman, bir bir insan iman etkenden soñ, musulman olğandan soñ, yapacaq birinci işi, Musulman olğanını itiraf etmek, aytmaqtır. Ve bu da kelime-i şeadetnen ola, Eşhedü en lâ ilâhe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh sözlerinen ola. Ve bütün ayat, musulmannıñ bütün ayatı kelime-i şeadetnen keçe. Çünki er kün namaz qılğanda, er kün qamet oquğanda, ezan oquğanda, balanıñ adını qoyğanda ve saire yerlerde kelime-i şeadet ketirilmekte. İşte, Kelime-i şehadet aqqında bir qaç ayet-i hadis oquyayıq, vaqtımız bar eken. Nisa suresinde 150, 151-nci ayet-i kerimelerde Yüce Rabbimiz böyle buyura, Estaizu billah, İnnellezine yekfuruna billahi ve rusulih, iç şübesiz, Allahnı ve peyğamberlerini inkâr etken kimseler, ve yuriduna en yuferriku beynallahi ve rusulih, ya da Bunen beraber, Allah ve Onıñ peyğamberleri arasında böyle farq etmege isten kimseler, yani men Allahqa inanam, peyğamberlerge inanmayam degen kimseler, ve yequlûne nu'minu bi ba'din ve nekfuru bi ba'd, ya da men bazılarını qabul etem, bazılarını qabul etmeyim degen kimseler, ve yuridûne en yettehizû beyne zâlike sebîlâ, ya da bularnıñ ortasında bir şeyni, bir yolnı tutqan kimseler, ulâike humul kâfirûne haqqâ, iç şübesiz olar episi Dinsiz, yani Allahqa inanmağan kimseler, kâfirler, dep buyurıla Quran-ı Kerimde. Aysa, Allahqa ve peyğamberlerine, Quran-ı Kerimde adı keçken bütün peyğamberlerge, şu cümleden Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellemge ve onıñ bütün ketirgenlerine epimiz inanmaq kerekmiz musulman olmaq içün. Araf suresinde ise 158-nci ayet-i kerimede Peyğamberimizge buyurulıp böyle buyurıla, aytıla. Qul, ayt, ey, Muhammed peyğamber, Ya eyyühen-nas, ey, insanlar, yani Peyğamberimiz mında sadece musulmanlarğa degil, bütün insanlarğa seslene, ayta, ey, insanlar, İnni Rasulullahi ileykum cemi'an, men epiñiz içün Allahtan kelgen bir peyğamberim. Ellezî lehu mulku's-semavâti vel-ard, ki Allahnıñ qolunda köklerde ve yerde olğan er şey Allahnıñ qolunda, Allahnıñ qudretindedir. Lâ ilâhe illâ hu, illâ hu, yani Allahtan ğayrı başqa ilâh, Tañrı yoqtır, yuhyi ve yumit, ve O tirilte ve yaşata ve öldüre. Feaminu billahi ve rasulih, Aysa Allahqa ve Onıñ peyğamberine Muhammed peyğamberge inanıñız. En-nebiyyil ummiy, yani peyğamberimiz, biz bilemiz, ummiy peyğamber edi, yani oqumağa, yazmağa bilmey edi. İşte, böyle olsa da peyğamberge iman etiñiz, dep buyurılmaqta. Ellezî yu'minu billahi ve kelimatih, O Allahqa ve Onıñ sözlerine inanmaqta. Vettabi'ûhu leallekum tehtedûn, Oña. tabi oluñız, boysunuñız, belki de, doğru yolda olursıñız, dep buyurmaqta. İşte, ezan başladı. Yüce Rabbimiz epimizge kelime-i şeadetnen yaşamağa, ayatımıznı doğrulamağa nasip eylesin. Amin.